Hello, PG Mang YouTube channel panin nang muak i ngei maw guai? I dam kim tek hiam maw, a dam kim tek ding lamen ngei. Hih channel a hawhsak zel a i video te thangpia mimal khat kim ciat tungah ahi zongin like, comment tawh thangpiate nakpi takin ah lungdam ing ci nang gen nuam ngei. Tu sung teng ahih leh pen nasep tawh bang tawh news zong gen man lo, hi na zong kaikhawm man lo. Hi mah ta se lehang tu sung teng hot news mahmah i Zogam ah hi ZRA te mi thum in ah hong nusiatna thu thuthang om hi. Hih pen PDF te i khut sung panin ah, PDF te i kapna panin ah hong nusia ZRA mi thumte ahi uh hi. Bang hangin ah hih ZRA mi thumte PDF te i kapna pan si thei hiam i cih leh, hih PDF te in ah Saimual lam panin ah a pai khawm ahi hi, a pai ahi hi SSC galkapte ambush na pan un ah ZRA te mi thum si uh ahi hi. Tua ahih leh SSC le ZRA te pen kipawl hi ding hi ci-in ah a kuamah takin ah i ngaihsut ahi hi. Tua ahih manin ah ZRA te lam panin ah hi na lungkim lohna, hih ei Zomi le Zomi kithahna, kidona om a, tua bangin ah hih bangin ah thahnate, kikapnate, sihnate a om pen hoih het lo hi. Ei sisan kibang, Zomi kibang, Zomi khat pum khatte i hih manin ah tua bangin ah hih bangah i kikap pen hoih het lo hi ci-in ah amau genna hi. Ahi zongin ah PDF te lam panin ah bang hang cih leh hih SSC le ZRA te kipawl uh ahih manin ah ko pen ZRA te a kap ka hi kei uh a, SSC te a do, a kap, a nang ka hi uh hi. Tua lai-ah bang hangin ah ZRA te mi thum si thei uh hiam ci-in ah amau i ngaihsutna hi maw. Tua ahih leh pen ZRA le SSC te hong kipawl ahi kha tam maw ci-in ah kei zong ka ngaihsutna hi. Galdo khawm uh ahih manin ah tua bangin ah hih PDF te ambush na panin ah ZRA te mi thum in ah hong nusia ahi hi. Tua e leh nang e leh na bangci ngaihsut a, nang i ngaihsutna, nang i na gen nop a om leh comment ah gen suk in maw. Tua hi-in ah hih lai-ah i sanggampa Thawng Lian in ah ama i ngaihsutna le ama i muhzia a genna zong om in ah tua khat zong ngaikhawm pak ni in ah ama i genna tungtawn in ah i san theihna i zong i san theih lohnate a om leh zong mete comment ah suak taktak in ah kikum thei, kigen thei hi ci-in ah hong gen nuam ing ei. Khai leh ama i genna ngaikhawm pak ni maw. Ok, Maung Nyo hi ing ei, sun an nek kal mah pau zal dih ning in ah, tuni ka gen ding gamvai them le UN vai thupi tua ka gen ding bel hi in ah, tua lai in kipat ci lam pai pak dih ni. PDF om nai lo. PDF cih peuhmah om nai lo. Mipi lungphona pen, mipi lungphona bekbek om lai maw. Tua ciang panpan ni na. Tua lai tua ZRA gum tengin zong pen Min Aung Hlaing mudah mahmah ve uh tawh maw de. A koi cih leh tun it bawl nai vua le, bang na ngaihsutna uh tawh it nai vua le, tua it bawl ngaih bawl nai vua le lamdang sa veng aw. A ZRA galkapte kipawl bel en i theih zawh saw de maw. Ahi hanga gentehna i gup i support khat lam a paikhiat leh, lam a paikhiat leh thu i hilh ding hi a, i hilh theih kei leh i kikhen ding ahi ve. Tua pen a ngeina. Tua lai PDF om nai lo. Tua lai khawng a Zomi Zogam a ding galkap, ok, phamawh lo. Zo, PDF Zoland khawng om kipan cil. Vat maisak, ok. Khun lut de ti khan de ci mai ni. Sana ciang kipawl SAC tawh. Tua hi ve lamdang ka sak pen. PDF Zoland zong om nai lo. Tua mun pen ei mite mun teng bek a ka gen hi lai. PDF Zoland om nai lo. Kalay PDF khawng zong om nai lo. SAC om. CNAF om. ZRA om. I Zogam ah tua thau tawi tua teng. Tua hun lai ZRA gumten zong no zong Min Aung Hlaing mudah mahmah nai ve vua. Na koi ci uh le hih ci vat nai vua le. Na lusung vua na khuak uh. A tung le a nuai kilumlet maw le. Hi na. Tam gen nuam ka na, tam gen leng la. Heh ding bekbek thei uh cin ah. khinkhai ding ngaihsun thei lo, heh ding bek thei. Hiah i sanggampa i thugenna, ama genna tungtawn in ah, Kawlgam bup, Kawlgam ah i ngaihsun hiam o? Hih mongtat galkapte tua khat nang i ngaihsutna Kawlgam mimalpi, mipi in ah hi a zom a khat i muhdah cih taka a muhdah khat ngai pak ni na, lungpho le lawmten thau tawh dawm lo taka mi khawng mipi khawng kaplum ek ek maw kai cia. Kuaman bangmah a cih lo bek hi na, kuaman a it a ngai tam vet lo. PDF le Zomi ZRA hi na. A it a ngaite zong bel ai le amau i nuntak hoih het lo ding hi ci, amau i gawl a senpi nang maw. Khat hi na, ama genna zong nidang a Yangon khawng a pepiuh zuakte khawng bang pen trawng sa tata ci mai ni, pepiuh zuakte khawng, tuate khawng in hausa khawng sem to, tun hauh lawh kei ci dan e. Cih pen aman zong amau i nuntak, amau i khuasak khut dinmun zong la lungnop om tuan lo. Na lawmte uh a neih kei pong maw hang a cik ciang khat in ngaikhawm lai ni maw, ama i thugenna. Ambush ziau ding maw cih a khualzin a vahna pana maw zong tampi takin zong thuak a hiang a pil thei tuan lo ci mai ni, huaihamna hang e, huaihamna hi lele hi na. Cih bang teng khawng i noptuamna hi na. I Tonzang myone bang limtakin le cun beng cing pen kua ia? Tua beng siah, tua beng siahna sum, siah sum pen kua kiang kipia ia? Kua kiang pia ding? Zoland khawng ci kei vo, Zoland ten beng cing kei. Zoland te beng cing man ken ci. Lawmte un. Khangno laka bel le a zang kiaukiau khawng i om lo zong om mai thei maw, tua bel ama khan lo. A zang, a cing bel ai le cing kei vak in a. Hi na tua beng cing khuan, beng cing na laisen om zah dong ding dinmun a tua mun tenga siah donga om kuate hiam cih na thei mah na vua leh. Hi na ZRA le SAC khawng mah hi lele. SAC ukna khut sung khawng pen maw, en zong sum nei pian ding. I nei kei zonga maivil siam peuh leng sipuai maw, lohsana senpi lua. Siang gen leng zong hauh lawh baih lua a hiang, siang gen leng tadi man lo maw, i neih dan i hauh dan pen thuman thudik tawh kihau lo ci mai ni. Hi na. Ka sangkah lai, ka sangkah lai uh, ka sangkahpihte uh, pawlkhatte galkap sunga lut, SAC galkap lut maw, bu a ngah tam peuh mai. Hi na. Bu ngah lo penpen maw san thum ciang ci mai ni. Tua san thumte ciang bang pen amau tan guk tan sagih ciang bek sangkah i cia maw. Hi na. Kei bang lut in ka tungsiahte kiang gensak ding ing. Na khat sung panin ah amau pen tan 10 ong ong khit tak cia galkap sung a tum pai ve. Tan 10 ong galkap sung tum, sittet ka tu kah suak e maw amau pen. DSA sittet ka tu ngah kah suak in ah tua pana bu a ngah e. Hi na. Tua i cian na theih nading vuah kong gen nop a pen galkapte khong tawh kizom nuam leng maw, kei bang maw, ka laisai ka kuat tam lua, bang hiam cih leh i lawmpipi bu nak tam lua e maw, sangkahpihte khong. Hi na. A na hong teng tak cianga bel a laisai piang lo hi zia. Pawlkhatte bel CDM, pawlkhatte ciang bel om lai maw. Tua om laite zong khat veivei amau bang ci ni, hong ho zel lai mai. Hong ho hanga bang ci ni, horana thudang hi lo na baih kei lawm. Tua le tai khia ziau ve, thot ve ci leng la thot nuam nawn lo, bang hiam cih leh pammaih sa maw, a mun a din mun uh e maw cih dan e. Pammaih sa veu om cip suak lo dia cih dan hi na. A hoih khat zong om lo galkap sung pen. Amah na leng zongin bang gen hiam cih leh, sihtan kikhah loh nang sum kithuthu ei ci. Cih bang khawng ei ve. Tun Kawlpi a pawta kai ziahziah. Pawta kai ci taka kai. Galkap ding nei lo, mi ding nei lo hi mawk uh ei ve. Tua na it bawl SAC ten maw, Kawlpi bang nang man mahmah. Kawlpi bek hi lo a, khanglam tengah nang man mahmah maw. Hi na, a dah huai a bang pen deihtak ngaihsun thei leu cin, no na leng zong a ZRA galkapte mahmah zong Yakhai lam khawngah nih maw, thum maw, li maw, nga maw, vong va huh vo ci leh la nial ngam lo ding. Bang hiam cih leh a tungsiahte kithutuak hi ta i ciang nial leh lem lo ding ahih cianga nial lo ding ta. Hi leh bangzah ta lungkham huai. Tua pen maw, Nung lamah zong gen ngei khin kai ve. Hong kithuahthuahsak ding. No hong tuam koih ngiat le bel thu tuam khat maw. Hong kithuahthuahsak ding. ZRA galkap le SAC te hel zel ding, koi dan koi dan ta hong kithuahthuahsak ding, tua cianga pen vaisah ta e maw. A tua hi ve vaisahpi pen. Tua dana tua dong thu sau khol lo, tu dong thu ngaihsun lo i hih cianga vaisah e maw. Hina Yakhai lam bang puak la lei sang suk zaw lai di. Hina tua pen tua ciang cin ina na it bawl na ngaih bawlte uh pen i Kawlgam, i gam susiate hi ta lawmlawm hi ven, ngaihsun pha ve vua. Bawmah nuam veve bel siang ngen leng Malaysia khong, USA khong pan na bawmah uh sang ci a ina bawmah leu cin nai zaw lo dia, gam na lo deuhdeuh maw. Made pute cil liak nuam veve, gam na luai, i lei saupi khun kul vak. Ciah leng ciah ina liak leu cin maw, themkhat tuai leh vai lem zaw ding. Hina ko bel ciah leng kiman di hi zia. Hina maw, ko bel ciah leng kiman di. Bang hiam ni ko ki-it lo kingai lo ka ih ciang vua maw. SAC tawh ciah leng man limlim di. I veng nunglam khat ka zak bang veng sunga hausa pa na lengin pen lai khong khak kalkal ina ve ai vaisah mahmah. Nang hong pai o ka ci hi ven. Kei hong ciah leng nang man di na te nang hong pai o Malaysia ka ci hi ven. Hina UN lai, UN vai lam maw, UN vai. UN pen theih gige dingah hih Malaysia UN zumpi pen maw, Malaysia kumpi tawh amau teo a tih mat piu a letmat kithuna om lo vai maw. I tel baih pen ding gen leng pen UN a phoih uen naingan hi lo Malaysia pen. Theih dingah maw, Thai khong UN a phoih uen naingan hi mah maw, Indonesia om maw, India om maw. A hiang Malaysia pen a phoih uen naingan hi lo. A hiang a UN zum pen bel tusak mah, tusak mah ina luta chin sana thauhtha muh tawh a tusak bek hina. Amau UN a phoih si, UN a phoih uen naingan hi lo. UN a kipawl lo hi Malaysia pen. Hina kiphasak mahmah, ko dohkhahte om ngei lo ding a ci pawl uh hina maw, na lawmte uh pen. Hina a zum hong koihsak mahmah zong thupi khin ta ci mai ni. Cih dan hina. A UN zum tungah bel siang ngen leng Malaysia kumpin thu ut bang neih theih bel om kei mah. Ahi zonga thu a neih nop valvel hi a gam kumpi le a gam mipite na lungphona nei uh kul. Lungpho ding. Tak cianga hi Kula Tamaga bang ci ni, council maw, na khat a zumpi ah report ding. Ko deih nawn kei ung, ka gam vuah dohkhah tete la no gam thumna puak mengmeng lo, ka gam vuah mi vakvai tam lo ta. Tih tak tua den nen nen le bel ai le a UN zum pen kihem ding. Ka cihna omna hi bel hi pah, baih pah sam ken hiang kihem khe thei. Hem khe thei uh ka cihna. Malaysia ten maw. Hina tua hi ciang, tua ciang ngaihsun thei leu cin bel ai le a diakdiak bang i hua lamte ci mai ni. I bawmah UN tawite bang kiphasak mahmah nai ve ua. Nang kiphatsak nok themkhat khiam leu cin maw. UN na leng zong na lawmten hi gamte, gam miten deih kei taktakin a na khat taktak le lungkituak takin kumpi le mipin a UN huah Kula Tamaga council ah deihtak complain lian le UN zumpi kikhak, UN vuanthan teng ciah. Kat tawi teng zong no na gam tek uh ciah. Kei bang ul kong siang gen. UN bang om kei vet le vai siang a sa zaw. UN in hong susia lua ei maw. UN tawh kituak lo i dinmun. UN zong piaktak vet lo. Pawlkhat ten gen lai, CNA, CNA fang hi ei ka UN ngau ci pawm ci lawmlawm. Tu laitak CNA, CNF hi ka muhdah cin a UN a na case at le cin maw. Bang suak ding nei a. NUG te i Kula Tamaga tan amat U Caw Mu Thun i cih UN zum a tu ai maw. Na CNAF te uh pen NUG ah nungzan diak a hong lut kik ai ve. Hina. Tua i cia hai lo ci mai ni amau zong maw. En zong deih kha ngai mudah hang. Maw. Zomi pawlkhat ten tel vet lo. CNAF te i nautang ek luak khong cici Zoland te khong ka lai sai. Hi dan hi kibang ki. Thu na kan phat mahmah uh kul lai ding. A kisap le zong sang na kah kik uh kul ding hi. Hina UN zum pen tua dan hi. Hina a chini hoih vet lo, tu nong hoih lo semsem maw. Dena Sia Tuang Pun zong a ten hina. Hi local bank kat tawi, UN kat tawi, local bank kat tawi te bang na sum a thoh khia un ci. Ahi takpi hiam bel thei khang inah, aman post ahih teh bel zong hi thei inteh, amah makai khat ahih teh maw. ZRA Mizo ma palai khat mah hi sam ahih cianga bel hi inah. Kei kiang bel bangmah thu za nai keng inah hi inah. Sum neiten zong pen UN tawi na hih leh ka ci nai. Permit tawte bel phamawh kei. UN tawte maw. Hi inah. Na sum uh thohkhia mengmeng leu cin. Ai kei zong a teikhia mengmeng leu cin maw. Hi inah. Malaysia UN zumna leng a gammi le kumpi inah lungtuak takinah Kula Tamaga Council UN zumpi ah deih lohna deih takinah lungphona le na khatna complain le a UN zum kinolhkhia thei cih thu hi. Maw, a yang Bible baih pak sam kenteh ahi, ahi zong ai hih thei uh ka cihna. Bang hang UN a phoihsi nai ngan hi lo Malaysia pen. UN te siahpi ngiat lo amau. Maw, hi inah. Tua theih gige ding kisam maw. Ok, tua zah cin ei, minute 13 bang pai mawk inah. I omna tek ciat ah i biak Pasian hong kem hen uh maw. Malaysia khua hun pen sia luai inah. I hum sel khong i bawl le zong pilvang vo, kikhawm a i pai le zong pilvang vo, pai luailuai lom, pai luailuai kei vo. Maw, cin ei. Ok. Hiah i sanggampa i thugenna, ama genna tungtawn inah, bangci i ngaihsun hiam aw, i sang thei hiam aw. Tua khat, nang i ngaihsutna hong gen in maw. Tak ciangin ah hiah a zom a khat i Pu Suan Kim i thugenna khat ngai pak ni inah, minute 2 zong cing kei deuh inah maw. Tua khat ngai pak ni inah, aman pen, hih ZRA te sihna vai mah tawh hi inah, Zomi PDF le Zomi ZRA te kikal ah zatlan hoih lo hong om ding pen, hoih het lo ding hi ci inah ama i a genna khat hi inah, ama genna zong hoih maw, zong thupi ahih manin ah i Zomi sunga ding hi le zong amah zong Zomi a it, Zomi cih pen, aman zong a maimang ding a deih het lo khat hi inah, Pu Suan Kim i thugenna khat ngaikhawm ni. Ngaikhawm lai ni maw, ama i thugenna. Zogam ah bel zatlan tuamtuam om lo ding bel thupi maw. A diak ah, unau sung, innkuan sung kitelkhialhna a khang thei mah hi maw. A hiang zong a khang lo thei ahih cianga, khang kei le bel hoih pen maw. Khang kei le hoih pen. Tulaitak thupiang neuneute i zak ciang pen lauhuai veve tham. Inah tua pen bang hiam cih leh ngalha pak tum nuam lo. Amah i pansansa khat pen man lua hi cihna hang hi tuan lo. Ahi hanga pasal khat inah na khat sep khit cianga pen, ka sep khit lawlaw cinah khawl nuam lo maw. Tua hi ciah a mong tung inah a pawlkhatte sihna, tampi takin sihna kituak e. Tua hi ciah tuate pawl pen ngalha pak tum kei kha mah inteh. Ahi zong pasal hihna taktak pen bang hiam cih leh, a kisam kei, ka innkuan a ding kimangsa keng, ka minam a ding kimang kei, ka pawlpi ding hoih kei i cih i theih leh bel tua bel khawl lel ding. En, a hoih lo namte pen khawl ding. A hoih takpi hi, hi bel Pasian in zong hoihsa inteh, mite in zong hoihsa inteh i cih namte bel sep ding mah e. Inah ngalha pak tum lo cih mai tawh, hih pen ka sanggampa sihna hi inah phu la ding, ka pa sihna hi inah phu la ding cihte pen, tua pen thudik tawh kipawl thei lo. Tua hi cianga Zomite in a diakah, Tedim, Tonzang, Kuam, Zogam, kamphen kul loh mun le mual kawma thautawi pawlpawlte in pilvanga ngaihsuna, lai gui zopte khawng sisan pen tui sangin a sa zaw inah, tua ahih maninah hih pen innkuan hi hang cihte pawl et theih kisam mahmah hi maw. Ok, Pu Suan Kim i thugenna hi ta leh, i sanggampa Thawng Kim i thugenna hi ta leh, i zak dan hi maw. Tua khat zong nang i ngaihsutna gen uh le. Khai le guai video ngetsak a thangpiate tungah lungdam ing ei maw. Mailamah ken zong news hong kaikhawm ning na, gen zawh nadingin zong ken zong hanciam ning ei maw. Lungdam ei le, bye bye.